bubagrano thungoi tongkha BJP hapang yango bubagra khe chaya nungya karui dophani bagui pinaredi ungjak phia bisisa romai bubagrano diliwo ringoi bubagrano blackmail khlai tongo central ni BJP hapang ro lai thangnai 28 February wo hunger strike ni bagai bubagra phaimani phia ba atomsa call khlai bubagra ni jobana muthakna bagai diliwo ringkha aboni salsan yagulo no haino hai MLA rong jinombo ringjakha tei tini hingke CM tei Tripura Mothani president rok nombo ringkha tamni bagai ringkha aboni sikang bo ringkha phia thamsa khai ekloge bubagra no ringman salo tamongi ringjang tini jorana nosto khlai tan bagai khoroksa khe ringui tong nani salo bode keb note sharing no amota mongma kalaikha asuk bisisa romoi kok salaima pailia da public rok tungjak tabuk hatai kotoro bubagrani mukhangno nasiguise mungsa overtake khlailangya lukurok tamni bagoi omahai Tripura sarokno thungoi tong Tripura sarok football da